Ibrahim alaihissalatu wassalam arek soforot giyé, arek soforot giyé de ottót mazé bibi Sarar boitta fua uggwá giyé gori foida óiye. Ismail cóñço cóñço, Ishak, honnúa de? Hozorot Ishak alaihissalatu wassalam, Hozorot Ishak ore fuañti loi, babe zai Mokka Corif foóñice goi. Hotá buzó né ki né? Dini fute babore fattór aní aní der, babe Baitullah bena gora cúru gorer, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Allah Kuran hoiyé ki Mokam Ibrahim re hoiyé ki no, Allah Kuran mazé Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame Baitullare bena gora cúru gori félaiye. Baitullare bena gora cúru gori bade, Baitullah, Baitullah nalo giyé goi, Hozorot Bibi Hajara entekal ói giyé goi. Honnúa entekal ói giyé de? Hozorot Bibi Hajara entekal ói giyé goi. Arek soforot giyé de ottót mazé Hozorot Bibi Hajarar fua Hozorot Ismail biya goijjé, Hozorot Ismail cíyarot giyé goi. Hoçé giyé de? Cíyarot giyé, cíyarot. Murat. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam buro óiye, laçir mazé bot diyé. Górot zai foóñice goi, ó hákku hoçé foóñice de, fuar górot. Baáttu dhak marer de, Ismail sáb asé né? Bou hoódde nái, hoçé giyé? Ó baázi, forba zaimma beçar hotá ki hoiba? Hone cúru goijjé de? Onora hono no hoó, no hoibo, ere bout zone beçe ente beça hát de to asé, no hoibo. Onora aijja beçi sola cíkaiyum, añí Allah cíkai. Ei hotá loi de Ismail sáb asé né? Bou hoódde baázi, hoçé ar murubbi óila, boiya na, beça ibar hotá no hoibo na. Hobore betto na de bole, háli noile atten, atta háli górot gole gai. Ó de baázi, to keén gori sola tola ar de? Hoó, biyan hoó na bare. Ó baázi, laánote kure meça na hár, házir na háile biyanor sinta, biyan na háile házir na sinta. Beci dukkót niki óiye? Ó de baázi, beci dukkót, ki hoiyum baázi, beça uggwá loi. Eriyo no farir, to hotá buzón na de mozalla, siriyo no farir, añárálla, hoó de uwa, sabai no farir, dorolla, hoó de bari de. Ki beça uggwá loilam toi? Beci dukkót ó baázi, ar tuáñr Ismail sáb nái buli hoór, añí ki goillum, ibár lekká dol óite accílam de, góror cúkurta bodoli félaito hoiyé. Ki bodolito hoiyé de? Maiyafua, beçaindor nacúkuri gore de. Ek musonnife lekédde, beça hoó de ibá zeto hóraf óibo goi, góror bóle mozbut cókot óilde beça. Ze maiyafuar beça nái, hé maiyafuar izzot nái. Ibáre fottí zone maribo, beri ki mare ki no mare ze. Beça hoó de ibá maiyafuaindólla mozbut cókot, zendilla góror cókotoré dehli zore far goitte maincé báfibo. Yar ar zone cókot buli hoi, beça táile hé góror mazé maincé suri goitte, bodmaici goitte, hóraf zendilla báfito no faribo. Tui ek din neeli saás na hamaibálla, bara tui cés gorí hamai. Banaibálla hoi cés gorí hamaito hoódde de. Ek cés gorí 700 tiya no na, ibáre 800 tiya gorí hamaito hoóde. Beçare ekkená gorí ibáttu fora maadde, mara maase fet duni aní no fare gorí, ek din rait bór huwat táibo de baba diyo. Ar ódor beça aine endilla asé de ki bazi. Beçettún hoóri ba hántan gorí ar dui mac tiya dola gorí de ille mod hái boi táke. Endo onora ekka nai, asé na de beçettú bóle hoda, 6 mac cómoi gaar mazé, sirin mac fora mac, gaar mazé cómoi bóut dilla fora mac. Beçare hoódde molla ekka ek poba de sirin mac ainno na. No buzó né ki de? Beçaye hoódde beçe dui sair mac tiya, o mati mod há mazé sole fura zaibe, kintu sirin. Ar din beçaye hoódde mui mane hoócci nai ronde tiya 2000 asé niya, ó sakki barar bazarot gele anto asé nai, tai no na, ala sikilla sirin mac thaim de háile moza óibo. En hoi aro, beçare tiya 2-3 házar tiya diye beçaye zai aro sakki bazar nisar duanot gole, asé na nisar duan eçe? Nai? Asé. Hái bade te mod hái házir nai, bacca tara hate beçaye de hoógga dibo. Enge ar ekka, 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 ekka mane der mac zor forot de thaim ódor pare. Hosuk zalim mane hái bacca saab de fainna abotto ó dum. Ki dum de? Fainna abotto. Ita hoódde ekkan goille gobe, ine pe sirin mac zor niya. córik kera de, to magi loi, fainna obossa hobo sira tudori aro, baade cúndor gori, kuri, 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 hosmani gori. Bouwore hoódde beçi, dua gori taiyem diya, ek gorottú kuththá mas loi aiyón de. Bouwe hoódde ói niki? Bouwe hoódde fainna hobor matá, sei masor matá, ain asé, gori tahajjud falla. Beçare kessú no hoó, taiyem diya, to am horo diya, dud gori fat di. Baade beçalla hajinna, bakka becca logi, ibade na ha. Beçare hoódde tui ekka hon, hó gom no bole, bouwottu cómoi le beçai háile gom no bole. Tar moddé beça háile ekka ekka mot mot háile ekka bout beci lage bole, górot aiccé. Bát háibálla te 12 uggwá baijje loi zai baade, alu gula ekka maki taki diye, salam ekka sosicca gori diye. Beçire hoódde tui fora ki bole laggi duwa, in fore baiye hoódde mamma edi beça edi binna, hoódde mottu seri mas fora mar hoira, hoódde tuáñlla ekka raikkum. Ite ebbe dabos gori háiye. Tuáñra buzó né ki de? Seri mas dabos gori háiye, bái bade rati ane ekti wa beçiye, ela gumot dua mara cúru goijje. Ó beça, seri mas ainto hoilum, seri masor zagar maze há fosso anile, tor há bore tor há bailum, futunnar baf gum za. Ó beçire bout dusai ki dua, beçire ki diye de? Gorum diye de, bara beçire hoile de. Beçire gorum maze sóo. Báiye, fáñdar fañí mari, kum mari, ar báiye, báiye mari diye. Ela logai na, Sodilot, Naribilot, Goltali, Diguchara, Salibara, Kulabil, Sorgozil, Borgozil, hattú lage tole hodu logai. Ó zomin Allah báiye báiye, kotá kotá goijjí de. Mongdur, gair koumore tiyar bura bura hámaila de manúic hoçé giyé, kempot táile ítara ekka fúnon no zaniya. Ere ela hoóra báiye zomin. Allah hoódde tuáñra edún bazi goró né, mui tuáñrattún ek kuare gór, bari, tór loi tore mui ek zura hóor goró. Allah fare ki no fare ze? Yomon kobor de, zenar zoriya, báiye báiye lut maror zoriya, báiye báiye kotala kotelir zoriya. Ekka hoódde nai? Yomonottú uggwá kobila, Jurham hoódde uggwá kobila. Ítara hoçé giyé goi? Yomon zottor maze tobo óiye, rifuzi boni zargói zottor maze. Ítara age yó bout bar Makka Corifor zominottún añçi giyé de. Honodin uggwá fañs foicca no de. Aijja eçé kalla fañs foicca duñrar buli hoi. Eçé kalla fañs foicca duñrar buli hoi, bái o muhtaram buzurg dustó. Ukora ekkan kum donan to. Eçé kalla fañs foicca, eçé to iya. Eçé kalla fañs foicca duñrer, eçé kalla manúic asé, bála lager buli hoi. Ítara zai aró saat ottór maze maiyafua uggwá, morotfua uggwá, mafua duizon boi roiye. Ítara ente zai aró arekka tuáñr ósotto basotto faní loi zai nang gori. Óte loi fariba. Ítara manúic hoi ekzon asé, hotá gom gori buijjó de, ar hotá mogozot foóñsi goi. Ítara hoi ekzon asé, faní tani zettór maze Zomzomor kuar faní háiye, tarattún moza laiggé, búk giyé goi. Faní hái baade mocuwara gorédde, añára hoikká zaiyum, yían maze maiyafua uggwá, morotfua uggwá dahá zar. Yían maze bosti bani, fara bani, dec bani, táile boi Allah buli hoi. Hozrote Ismailor ma, Bibi Hajara hoódde, Bibi Hajara, añára zaga yíanor maze gór bani, fara bani táibar zonno. En hoiyé mottor Bibi Hajara hoódde, ó Yomoni manúic, kobila Jurhamor manúic, tuáñrattú zodi zaga yíanor maze táito mone hoilé, tuáñrattú zodi zaga yíanor maze zibon zabon goitto mone hoilé tái fariba. Kintu zaga yíanor girós kuwalai no fariba, fanir fat kuwaibar girós kuwalai no fariba. Zaga yíanore abad gorí de añára mafua duizone, añár fua zodi dhoóñr ói baade, añár fua foicca ói baade, añár fua zodi tuáñra lage dóre tái fariba, tuáñrare zai dóre tuáñrattún dór goribo. Hozrote Bibi Hajarar corot mutabek Yomonor kobila Jurhamor zaga yíanor maze táikke. Tati, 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 tara Wancúan fúçar mazé tará bosti ola, abadi ola ói giyói. Hozorote Ismail alaihissalatu wassalam biyar laikkó giyói. Kiyór laikkó giyói? Cádir laikkó giyói. Allar nobi hádisor mazé formar, Mishkat Sanir cúrur hádis, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Ó juwan ókkolor jamat, من استطاع منكم الباءة, ze niki beçire kos dibar, mohor dibar, nane nokta sokuna dibar, ze niki takot rakó óile bibire hána bani gor cúna tadi, ín zodi dibar tuáñttú cóoz asé de óile, ettór mazé فليتزوج. Allar pegambor hoódde tuáñra biya goró, tuáñra biya goró. Nobir hotá no hoóde honó hotá nái. Nobir hoódde, "Ó morot, tui biya goríbi na, biya goríbi na." Biya kiyólla gorá foredde? Biya goríle tuáñr suk hémmi óibo, tuáñr córom gán hefazot táibo. Ela bafmare tuáñr fuabare biya goró goi na. Hotá no buzó né ki de? Eén hoilé, "Óde añáttu futu aijjó gura, tor futu gura kualai kualai bosór rummal taner, tar tu boinor bazu taner. Ere tui tor fuare gura hoilé ham óibo né, tor fua bati óiye de, tor muntun gura kuala diya." Endilla hoto bafma nái, asé né ze? Ore fuattún ar sodosyo ói giyé goi, bafe hoi no fare, aijjó futu buli ó, aijjó añár fua gura buli ó. Allar nobi hoódde, tui duniyar mazé córom no fosfan. Ere ekkán aijjó no aiya, ehón añáre uore daikké ekkán bisar. Fua sailé hísab asór les furai di to hái no faribo. Eén, sida. E fua ibare hoódde, "Ó fua, tore mela fuaye dhaikké de né, tui ki hoódde?" Hoódde, "Añáre dhaikké de." Hotá no buzó né ki de? Mela fuainde no dhaibo né ki? Tore óinor mazé zaf dito óile tottú zaf diya foribo né ki? Hotá ziyán sorkaror mazé biyar biyar hoó foribo né? Te añára to nakala mate bura gun lagbe na mate. Maiyafuainde tore dhaikké bóli tottú zaf diya foribo né ki? Allar nobiye tore biya goitto, tui biya kiyá gori no filos? Ma, ítare hoódde, "Ó fua, tui biya goribi né?" Te arekzonor uggwá azaror zer fua, tui borbad di felaiyos, tui biya goribi né? En hoiye mottor de mammattú fusár lo. Tui ibare horar gaitó de mammattú fusár lo ri né? Ar tui horar goribo? Goribo na hotá? Allah to aijja ande uggwá asé ammade. Añí to tui ibare horar gaitó giyé diya, mammattú fusár lo na? Hotá na, mammattú fusár lo bole. Mare biya goraito hoibe na, endilla ma nai ya. Ó ma, añí to buzón to aijja 18 bosór, tor fua 15 bosór, to maincór uore tele de. Ki hoi na faro de. Biya no goratte no, zut mote no fadde, ó to ki no fadde? Zut mote ki no fadde, ar hore? Ono no kiya mato? Zut mote tiya foicá no fadde, bazu manúic en asé de, górot dhake, cúndor mela fuain táile, kiba no anibo, ó bare bare douribo. Kiyólla doure de, ekka bec mikká faibálla ar ya. Tor fuare tui biyar thaim óile tor biya goraiyó doure. Allar pegambore morot fuaindólla dua gorí giyé goi. Ó morot fuaindór jamat, zetará hórottún tiya foicá no loiba. Maiyafuaindóre izzot diba, maiyafuain izzotor kabel. Tair hoiye na bola, maiyafuain norom zati, tarare gora fore ador, ador zodi no gorile ói zaiboi sodor bodor. Maiyafuaindóre beci ador gora fore. Maiya mani ki goron? Maiya goron, ador goron. Maiyafuaindóre maiyafuain hoóde kiyólla goron na? Huzur, ador kiyá gora fore, añára moloi ókkol beçi manguwa diri. Añí moloi beçi manguwa de no, nobire yó tottú hoile manguwa ówa foribo. Ówa foribo na de. Allar nobi asor namazor baade fottí bibiaindor góre góre zai, ar góror maze ki ham táke goi hamin gori dito. Óre de, bazu októr maze nobir bibiainde hoódde, añárattú zodi góror maze hazinna zodi dua diyo dóile, tor hári hoga eda kura borot dóile nobiye kuri dibo. Añára ede ki hobo, sóuwa añáttu boinni de beçi manguwa, zodi hoi duk gori hát dewa en no hoibo, hoibo na de. Maiyafuaindóre bicí ador gorá foré de. Añí hoiddé, Nobire hoódde, حبب من دنياكم الثلاث. Tuáñra duniyattún mottún tinnán cis bicí fosón, bicí ador lage. Óna hoódde, tuáñre to more no banaito, Nobi ibare no banaito bóli, héndilla Nobi Janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Habibullah Muhammadur Rasulullah, Hujjatullah iba hoódde Muhammadur Rasulullah, iba hoódde, حبب من دنياكم الثلاث, tuáñra duniyattún mottún tinnán cis bicí fosón, ek lombor nomaz, dui lombor mazé maiyafuain, tin lombor mazé fucco. Nobittú zodi maiyafuain fosón óile, añárattú maiyafuain fosón ówa foribó ki no foribó? Foribó né? Ótun añára maiyafuaindóre bicí ador gorí, obiyas goríle durus kurat tiyaile ador goródde, endilla hono biyas gollai. Goto fóru ibare giyé mondu añí, añárar nazem sáb, Moulana Ahmod sáb, añárar madrasar nazeme jamiya Moulana Jamil sáb, Moulana Abu Yunus sáb. Añára ótun madrasar bazar kinto giyé, Mamun Rashid Boddar duanot. Obade jubba gat diyé de meçir mazé se fura dari obade hotta sujje hozani. Óile Moulana Abu Yunus sáb, tikka gua diyé de obade dur mur gori diya. Ar ekzon hoódde moloi sáb, jubba hákku ekku assi wan gram sáb to bucci zagoi. Allah ora assi fuk, mora assi fuk gori diya, mora assi fuk bisar dibo. Ite ki goródde Nobi ar koilla, falon mazé niki tui gúm zabi de, niki tor fua gúm zaibo de. Ore gúm zaibo de na? Amar to. Ite bóle tin silla, bosór silla, zaite bóle ekzon hoódde huzur. Ite hoódde añárar hoódde zan silla fara óiye de bála. Añárar mistiri asé de, riya riya. Hoódde huzur, ite añárar zan silla fara borta, ami saf bosór silla to aite, bosór silla aite de. Silla hári aró tui tani boni no faribi, maincór duk dorod buzile tani boni faribi de. Ki buzile? Maincór duk dorod buza foribo, yián Allah ekkán tuáñrar gótona hoiyum, honodin no fúno de gótona. Ére de aró hoódde hotá mazóttu hári no feli dua. Ita asmani dahái di zargói de, iba sair doroza alawa, usolla, sair doroza bari wa 8 lak, usolla 12 lak, salon 9 lak, bekkonna, ispiring or, 4 lak thík tawa. Ura bolo, sillai re háittos buli hoór, amiyo boinnos buli hoór, tuder kami coriyat. Fúne mane hoilam hoór ekká itara asé, yar mazé manúic hoór asé, elómdar manúic. Uára domela fuaindóre baforottu ziyar kúci lage, yían tolla jaiz. Abar ki hoór tor fuaye tor bouwor loi gúm zaibo, tui gá buzí niki? Ite zai aró asmani dahái de, ite zai aró falon dahái de. Dari fagi tu bogiye goi. Allahu Akbar, ki zomana aigiyé goi, fuaye biya goribo, bafe bole saman kinibo, ki zomana aigiyé goi. Ela saman bafor mazé dahái de din di fare de, un di no fare. Mistiri ainne, mistiri ainne bole duwa. Mistiri duwa ainne. Ki ainne de mistiri kena ainne bole baf. Katun gan ne, oinna gas saiballa. Ottóttor bolot ol deci ar taile, deci ar azad óibo ne, ottóttor bolot. Añára buzí de urar goru bor bolot buli tari. Urar goru ite bor bolot no, ite girós sine girós ore maitto no aiye. Ugra boli mustailla atti ase muj goru. Girós dile goruye gara gari táke, táke ne? Doro, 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 ai hoile goru hona aiye. Ura táke, kotti ura sine, ite silla hari, bosore silla hari, e bolote, e haiwane, naformane, e nafaikke, Islam honna no sine. Silla hara no foribo, silla no háitto hoiddé no. Insanor dorod buzo goi, insanor hok gori, bafottú uggwá zerfua lama diti, Allar kosom, baiyottú uggwá boi lama diti, ki tokolif furo de. 150 lak, 200 lak nizor zibonor kul hamani diba de, bebsar mazé asté gori hoó de, beçi re, te tor bouwore hoó goi na, kosom gori amar, ki hoito, ki abar landa durus kora kuruwa gori, tor bafor din na hoó kile re. Tor bafor din na hoó kile ki tui tiyayo 5 lak, durus kore kuruwa maiyafuain norom bole besi batta beri ki. Ahale elom ole bes gore re. E moro sáb okkol, forinna boin okkol, in tuáñra beci goró. Amir okkole gore. Añára zodi no gorile, awame no goribo de. Añára gorile hone goribo? Hone sábe to durus kora tiya maitto de. Tará to hok hor. Zendilla cóor gusto tolla haram, Tor bouwore fúccé, hoiyé dua, durus fura fañscúa ne, 20 ne, tiya 5 lak. E besara hedin na 200 lak fura, yar der fua di. Abar 5 lak hoódde e besara. Maiyafuain norom zati buli mone gorí faribi niki? Hoilam dua. Maiyafuain norom zati, tarare gora fore ador, ador zodi no gorile ói zaigoi sodor bodor. Sodor bodor no na? Besi hotá bordac goribo. Ebar tui durus fura, abar tui mobail át tui. Ói gora sab bisar besi goijjo, hotá ta hoiyo. Bisar kiyór aiyé de? Durus fura ki Allah er bisar aiyé na? Mobail át tui goijje de, añár dinna felim maze fere diye di. Mobail zodi tui kom sai no anot de óile, añár góror maze no añár, 7 lak tikka, 20 lak tikka, 16 lak tikka mobail zodi no de de óile, tui añár góror maze no añár buli hoódde. Ó bolot, ó bolotor fua, tuáñra baf fut dui zon durus fura magor de bura bolot. Ó mobail ella fira diyo de hoicca bolot. Aijja duniyar maze gorom norom zati uggwá, komzur maiyafua uggwá faiyós buli tottú de mone gorór diya. Insaf goríballa cesta gorgói, amer no bonis, moloi no bonis, ki bointo hoódde? Insaf goríballa cesta gorgói, amer tottú moloi bona no goribo. Toddóilla elom sójanna tui aiccé, toddóilla zana. Nomrud zettó aiccé, toddóilla Kuran, tottú aró beci buijjíl, Kuran erab lagai de hoijjé. Fitiyo boro moloi accíl, moloi bonile ham no óibo, amir bonile ham no óibo, insan bon goitto. Hindu bonega na musolman bonega, insan ki aulad insan bonega. Ma murubbi beci gom hotá hoi. Tu Hindu banega na Musalman banega, insan ki aulad insan banega. Insanor bútore bútore insan tangoi. Manúic uggwá 40 dinna cilla loi Allar kosom kitabot leké diya. Ar honi gori isá gori hoiye, podda rodo podda honi gori teni hoiye dilo. Waz honi ke boran no goriba. Are zetodin fattór mari mari no bila, hetodin ze don maincé na hok gore, hoi de indore mone hoi to kora hok fara. Edin na Mangalar bolo tawar de uggwá, uggwá dai asiya. Itare ek diya adha gonta. Mone hoi insa goijje de. Ora zok goijje ek din mot asé na, mora foribo, hok hotá howa foribo. Hok hotá hoiyare duniyai de, ere bare hok hotá howa taikkun de. Manúic uggwá cilla loi, kitabot faiyum de gótona hobor de. Insan bonibolla hoidde tottú moloi bona no foribo. Allare sinodde eddúr elom, namaz foribar eddúr elom cík goi. Baade insan bongoi, udu insan bone de hondilla, insan hondilla bone de fúni mane murubbi, keén ho? Fúni mane insan bona bone de. Tuáñr feçottú zer bóut diba, tuáñr keén laibo diya, tuáñr feçottú mot de. Onora larik bole zer fua ze diya, ite larik bole sato dori aso. Zodi hoi ekzone mili zodi siya mai to ite bura, fara bujje holon nai. Bura bolo kodo, inor zodi dui ek bari diya zodi mata bari diyo, zodi indre aro nero tuli dibe gem bole, ar onike hoi to tiyai no maibo, durus kore no maibo, durus kore tiyai no maibo. Pariba na? Ode alam olo, ode to sairgó asé, iba ore nalot diya no diballa. Na kiya ditam, doulot hamai dir halla, tija fuddiyan dalla. Fuddiyan tui no mag, no magi aro loisa. Magon nan ki haram? Cilla loi 40 dinna. Allar hañsé ebabe hane de mosjidottún no neler. Zakirine Robbul Alaminor dorbaror maze hane, "O Allah, tui more tor mukorrob bonda ókkolor bútottún banailo. Tui razi óiye de bonda ókkolor bútottún banailo." En gorí hanti hanti 30 dinor rait óiye de din gabi abas uggwá mosjidor kunar maze golor gai. Gabi abas ki aijja fare na? Ó folana, folana bazaror maze za, tama bese de bazar iyanot za. Iyanot zai bade tui insan keéngori bone de, iyan cíki aroi. Allar kosom gorí hoódde gótona iyan banai hoódde no, mui saiyum de gótona. Itare 30 rait, itare 30 dinor ratiya gabi abas de de, ó folana. Tottú zodi añár loi dhake óito mone hoódde óile, añár mukorrob bonda óito mone hoódde óile, folana omuk zagar maze za, tama bese de bazar asé, tama bese bazarot za. Aite binna sóore gúmottú uçí baade, fojor nomaz dua fori baade, belur ottór mazé tama bese de bazarot zai foóñiccé goi. Ere saádde maiyafua uggúa, ar tamar de cík uggúa, ar to tamar lura uggúa loi bazar bazare botti tama ola táke zar. Te baade bekkúne 5 tiya magi, e zamanot tiya 5 tiya ar iza. Maiyafuaye hoódde, "Ó bái, more ekka 1.25 tiya de sena." More ki de? More tui 5 tiya no, more ekka 1.25 tiya de. Maiyafuattún oníke 100 tiya di tamar de cíba lura ibá kiyé no lor. Ahérottún maiyafuare dhaki baade duainna uggúa, tamar duainna uggúaye dhaki baade hoódde, "Ó hala, ibá ho tiya?" Hoódde, "100 tiya." Ibá hoódde, "100 tiya no, añí tuáñre 20 tiya diyum." E zamanor 20 tiya, cúnar tiya. "Ó hala, añí tuáñre 20 tiya diyum" buli hoi, tamar lura uwá kini loi maiyafua tiyagun loi baade dua di di aró sukor faní felai felai, zar zar felai felai zar goi. Manúic ibá 40 din silla loi de, manúic ibá nize nize boyan gorédde. Mui ettún ammade duainna tákere homot de bái, tamar lura ibá loi maiyafua ibá binna rot 2:30 dinor 11 baze ban. Te tama bazar agagura bekkúlla dóijje de, ki 100 tiya dibálla toiyar no. Tui ibáre dahai mottor 20 tiya dibálla kiyólla toiyar ói giyós goi? Ken hoiyé mottor de, "Ó bái, mui ibá lura ibá 5 tikka lura diyan zanom. Zani baade yó ibáre mui ekkán insaniyotor hók adai goijjóm de." Ki goijjé de? Insaniyotor hók adai goijjóm de. Óde kiyólla hoór né? Maiyafua ibár fua ó dinor hospitalor mazé foijjá, maiyafuaye góror saman ekkan thaime thaime besi aró góror saman bekkún fura fele. Maiyafua ibáttun endilla pesar tar dóri. Maiyafuattún matár uore sót no táibo, saya no táibo. Maiyafuattún rasta rasta fualla buli bik maga foribo. Daktor loi aró mui sur gorí doroiyum. 20 tiya zodi fattó óile maiyafua ibár fua biyaram Allah dile saf gorí óile goi. Hoódde maiyafua ibá tuáñr gana niki, tuáñr huni ricta niki ya? Ibá mor gana yó no, mor huni ricta yó no. Ibá loi mui aró zate ek no, dormo ek no. Noi baade yó maiyafua ibá insan more de Adome biyaye. Ibáre Adome biyaye de, ibár baf to mor baf uggúa. Ibáre mui insaniyot hísabe modot goijjóm diya. Ó mela fuaindor baf, aijja tui taró mela fua asé buli, tui sibi sabi aró maiyafua norom zati buli. Sibi sabi aró lore ailla furo tottú no bai one mela fua. Ettar mazé tui keén goribi? Duniyar mazé Allaye tuáñr mullagiri keén óiye no saibo, tui fonna hodún foijjó no saibo, silla hoói no saibo. Allah Rabbul Alamine iman ani baade tuáñr bútore insaniyot accíl ki no accíl? Tuáñr bútore goribolla ador accíl ki no accíl? Maincór duk dorod tui buzí rakí no buzó, Allah Rabbul Alamine yián saibo de, tuáñr silla do, ar mullagiri saibo de no, ó bái, silla hadiballa aró no aitto hoiddí no, moloi no hoito hoiddí no, inor fúañti fúañti insaniyot foida goró goi. Aijja tuáñra tarot mela fua asé buli. Keén hotá hoilen, tuáñra ke mor na, tuáñra no, kella beton tuáñra wazor mazé. 1400 lak kosto gorí baade, durus furibo di, rus ek balti di, hotá buzón na? Era arekkán nile hoi, eta tin mazé bura boro tolle ek zura diya foribo buli hoó. Tuáñra itin fúinno na? Foicá borote, bura borot hoile onno hoiyo na. Foicá borote lob der, sibi lob der. Bura borot Allah hor no dile te yo buitor, kalla, sendar zura, ikka gua, ata bozon mede, bazu gua, gollong ikkan, atore diya bori, ki zomana agiye diya. Ar uggwá góror mazé buri nai, buri, buri, sotinna buri. Dojjal boni re. Bouwore zala di bari, bouwore no zalaibálla. Ki boin dire? Ar ekine, ar adde cúndor no lage. Ar no hobo bouwore. One. Endilla no hori nai, asé ne, ar adde cúndor no lage, ki no lage de? Cúndor tiyara borotte laiba tara ki no lage de? Cúndor no de, horilla bóle nomásor hók. Walla billa talla gorí amodde modden dak bandak. Dóra goródde boro boro alem, efara muror moloi inor doinna atala hommade moloi diyan mui song gorí homodde. Tara muror madrasat asé de he moloi. Rekain fene guram mare he moloi hono madrasat nai, song gorí homodde, he moloi tor muntu homodde. Hore hor magon, horilla nomásor hoddon, doiyaiyo kobira guná gore, loiyaiyo kobira guná, kini doiyaiyo kobira guná, mujlisi anot doiyaiyo kobira guná. Suzog faijje bái. Añára tiañ foicá lenden goró de uggwá saf, tui ekka gom no goró, tui age do. Zeçé tiañ foicár lenden ó de, maiyafuar bourottún sire de, kúciye de. Bodda kúciye beça habor sonna gorí di félok, hono osubida nai. Hotá buzón né? Kúciye hoóre zamaire, "Ó mor zamai, tottú engge zaga asé," buli hoói. Hotá buzón né? Bari bisor bisana zaga to tottú añára córiyote mana no gorí. Tui magi ki bella, bura bolod, bura bolod, foccá bolod, bura gai. Mone Ishak sáb, tuñí ekkella goró, tará córiyotor muhálef gorí félaiye, añára hoi kiyá no fare? Tuáñr to zero fone uggwá fua asé, foriba 100 zone tará acá goijjé falla. Kiyá añára to ówa foribo. Islamor mazé soler de kensar biyaram, sobse boro kensar biyaram. Hon na? Maiyafua zatire sibon. Córiyote Kuranor mazé Allah Rabbul Alamine hádisor mazé jonabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam forman, "تنكح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك." Maiyafuaindóre sairgán cis sai aró biya gorá za, hoó, sairgán sai biya goittó hoó de no, hádis buzá foribó. Sairgán cis sai aró biya gorá za, cúndor sai. Maincé am bábe sairgán cis sa, kiyé cúndor sa, kiyé mal sa, kiyé guccí sa, ar kiyé din sa. Nobiye hoó de, "Juwan ól, ó juwan ól, uródde foccá fuain ókkol, mui tuáñra bóut gorom bazi ókkol." Tuáñra nizor izzottán beci no félaiyo. Maa bafe zodi tuáñrare huzur baballa no faro modde tabarekkal hono mone gori fari hísabo. Ende torá zodi hóraf ham goitte lagi. Maitto hoidde no, kar tabattú dukla de hotá hobi sai, abar maribi sai. Tor hotá añí no mainnum. Córiyotor beruddó, sai abar maitto hoiye, mor bosór babar sabar maitto hoiye hoibo. Tui córiyotor beruddó hotá hoiyos, añí tor hotá no mainnum. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Allar pegambor hoódde hono mokhlukottún, hono mokhlukor hotá mana no goriyo, Allar naformani zagat. Babe hoódde hórottú tiañ lo, maye hoódde hórottú tiañ lo, tottún mana no goribo, babe hoódde mar hotá bilkul niyan mana no goribo. Tui direct hobi de, juwan ottú nai, hórottún tiañ no loiyum. Ibáre diba añár zibonor fuañijja. Ze biya diba goribo, ibá tar zibonor fuañijja, rofike hayat hoiye ze. Ibáttun añí keéngorí tiañ loiyum, ó bái, dustó ye dustó loi. Óile fuañijja goittó no tiañ lone. Amate zuwa tiañ lone, ó bái. Nizor bibi hoó diba duniyar maze dustó, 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 dustó. Nizor bibir dóilla dustó nai, nizor dustó loi zibon goittí gán, tui tiañ lo, tuáñr dóilla, añár dóilla begairot insan duniyar maze no táibo, ó bái. Allar nobi, ó juwan ókkol, tuáñralla dua gorí giyé goi. Allar pegambore ki hoór, "فاظفر بذات الدين تربت يداك." Ó mor ummot ókkol, tuáñra din sai aró biya goró goi, tuáñra kamiyab óiba. Ar ek hádisor maze Allar pegambore formadde, honó uggwá morotfuaye zodi biyar thaim óiye, morotfuaye zodi koros loi biya goijjé de óiye, e morotfua zodi koros no buziti mori giyé goi de óile, Allah zate pake manúic ibáre bóle, manúic ibár torfóttun Allah zamin bóli aró koros bóle fúzi dibo. Onekottún gór asé, hamai kulai beçeriyo hamai faribo, kintu ki nai? Ibáttun mohór ek thikol zurai faijje, ar ek thikol onekottún udár loi loi giyé óile. Musolmanor morotfua zodi mohórot ki ibá zodi fúzi no fari mori giyé goi de óile, Allar pegambore formadde, ó mor banda, tui zodi mori giyé goi de óile, gunáttun basibálla, bibire muhábbot goríballa, ador goríballa, nizor bibi loi cánti gorí Islami zibon goríballa, biya goríballa koros loiyó de óile, añí Allaye tor korosor zamin nai. Honó uggwá maiyafuar bafe, e maiyafuar baf, mela fuain biyaire ocánti no óis, mela fuaindóre búz no buzís, bon no buzís. Mela fua hoó de íba tor góror cúnar dola. Allar poigambore formaiyé, "لعلكم ترزقون بضعفائكم." Tuáñrare rizik diya zadde tuáñrar komzuror zoriya. Góror maze morot asé, góror maze mela fuain asé. Héçe bútore komzur hon tará, hona? Héçe bútore komzur óilde mela fuain. E mela fuain de murot zai dar gori no fare, halot zai zai mari no fare. E maiyafuain de duk duk gori no fare. Musolmanor jamaat ókkol, bái o muhtaram buzurg dosto, e maiyafuaindor zoriya Allah Rabbul Alamine tuáñre rizik diya. Tóile tuñí guná goró de ílle ki no óibo? Rizik no óibo, Allah Rabbul Alamine mela fuaindor harone rizik de diya. Etolla maiyafuaindore hóorot diballa, honike zodi hóros loiye de óile, Allar poigambore formaiyé, maiyafuar bafe zodi hóros fuñzi no fari mori giyé de óile, Allah Rabbul Alamine bóle manúic íbar hóros Allar behémottún ada gorí felibo. Hádise pakor maze asé de. Ocánti no óiba. Ó bái, tuáñrar kessú no óito hoddé no. Allar nobiye Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhare nobir hásti mutabek johiz diye. Hotá buzón né de? Ki ki diye? Hozrote Fatemare nobiye baloic diye, gadi diye, falon diye, bekkún diye. Zin nobiye boi boi jiriya, Hozrote Fatemare nobiye, Hozrote Amr bin As, Hozrote Amr bin As galeban Hozrote Zainabor hocom. Ibare Hozrote Khodijatul Kubraye hóorot debar somot mar golar fodda hát diye. No dito hoddé no. Hotá dini mikká hoór gora sab gum gorí kiyá raká foribo? Bodoror lorai maze zettót maze kodi ókkol Mokkar maze, Mokkattún, Mokkar kodi ókkol 70 zon Modinar maze dóri loi giyé. Allar nobiye hoódde, ó sahabaye keram ókkol, añára Islam gorí, añára musolman gorí, añára musolman. Hozrot Umore kotol goitto hoile Hozrot Abu Bakr Siddique 4000, 4000 tiañ loi eri dito hoiye.